Ini jeruknya agak jelek ini, tapi dalamnya masih bagus. Nah, ini bisa dibuat untuk sakit tenggorokan, batuk-batuk. Caranya dari sini. Kita siapkan telonan dulu. Kita siapkan telonan dulu namanya. Kita siapkan telonan. Kita iris, ya irisnya seperti ini. Ya sekiranya jeruknya udah bisa lah, jeruknya bisa, nggak dikit nggak banyak. Kecapnya kita pakai kecap terserah, ABC bisa, bawang bisa. Ini caranya gini, ayo kalau ini diperes, ya diperes terus gitu ya. Ini dikasih kecap, jus obat tradisional kawan. Ya nggak pakai lama ya, langsung saja, langsung diminum. %100% pasti sembuh.